hai lang manda pita. Halang bana mek lang mo chokle manda ta duk petun hai lang. So along ta chepetun chepetun lang. Ere ko nangtum na kari ma hai. Pini Karbi Anglong atum hane mahang nangpangting klak pamalo tangte. Bidya Sing Engleng helo. Seta Tuliram Ronghang BJP along do IT cell ta pini. Lahai alam non ta rat along kepaklang hai he. Dia alangli keklem chokche pon ta alangli paklang hai he. Lasi nelitum alangliphan ke prapjin pen arrest nangji. Lapen rong arlo pini BJP along kedo Karbi atum si nanglup lup tangte nangtum ke mek langno party ko dak langri. Ne somar do, netum angjir do, mo pini pholok nang pusi itum along ke rong arlo ta chethan nangji lagi. Kepare vek nangji. Athe RSS atum akemang ke Karbi aso atum aphan prostitute paman nangji, Inglong aso atum aphan prostitute paman nangji pu akemang do RSS lo. Non ason itum Karbi akhei aphan nangpaman bon lo. Lasi pini atum ke mesen. Lake personal life atum ke chejokdunji akenang ave pusi BJP IT cell atum ningjelo. Lasi ilitum non abang ke chere nangji, pini itum abed kevirlo, itum alongri kevirlo, itum atangka pen chenglok, asakori pen chenglok, contract itum Karbi atum inut ave. Inut along abang ave pini. Karbi atum pini hajira chongdar ha Bangalore, West Bengal, Hyderabad, Tamil Nadu chongdar damnang. Hadak si apran damnang lo komat lo chokche, la council nangkachari atum chokche apotlo. Lasi non akoi son dothulang. Dak Buragohai pen isi ke kopilo Buragohai pen Sildhampur. BJP atum pulo, sabka saath sabka vikas pulo. Are sabka saath sabka vikas pulo tangte, Sildhampur pen hala Buragohai along kedo a-Karbi atum aphan pitolo non ta compensation pipidet kente. Ha? Konatlo lahai atangka? Rat along nangkepaklang oi. Rat along nangkepaklang oi. Lasi nelitum lahai corruption aputhak ketarlip. Lasi komat corruption keklem, lapen komat duplicate patta kipi, nelitum APHLC a-government kevang pulo tangte jail nangkethap abang ke Diphu jail ta jangje sekha. Labang ning chinidun non. Ladak komat aphan lo jail thap keng ke, Tuliram Ronghang aphan si jail thapji aphrangsi. Athe 200 crore heni kim konat atangka lo. Are APHLC a-government kevang arni aphan si Tuliram Ronghang jail thapji tuve. Lake kachelem alam kali. Alangli ningkan kep komat atangka lo kecho. Komat atangka lo kecho la. Komat atangka lo si alangli heni kimlo. Komat atangka lo si alangli gari kechenamlo. Komat atangka lo ha pre pre alangli phingno ron ke. Pilo farm kekim. Tenong kepangreng, ok kepangreng, komat atangka pen lo. Hala abang rat aphan paklang thengni. Lasi APHLC council nangkachari arni pensi Tuliram Ronghang aphi atum atum anta jail dunbom achorlo ke. Chesik melo. Pachesik nangpo nangtum. Athe rat akesung malo chechakpo. Are Tuliram Ronghang amat api. Tuliram Ronghang ta monit chot. Ne ta monit chot. Alang ta aron nangsi kam klem, neli ta aron nangsi kam klem ni. Neli Tuliram Ronghang phere neke. Who is Tuliram Ronghang? Tuliram Ronghang inut monit. Ne ta monit chot ke. Lasi Tuliram Ronghang neli phere. Neli kephere komatlo, aron lapen arnam. Pini lak alangtum ta aron nangsi alangtum nangketurunlo. Alangtum ta aron nangsi keklem. Lasi, isi alam non Assamese pen last, moi Assamese kotha kom. আপোনালোকে শুনিব, কাৰ্বি আংলং হ'ল Sixth Schedule area। আৰু কেতিয়াৰ পৰা হ'ল যে দে, চৌহান, গুপ্তা বিলাক কেতিয়াৰ পৰা ST hills হ'ল? Schedule Tribe কেতিয়াৰ পৰা পালে কাৰ্বি আংলঙত? আমি প্ৰশ্ন কৰিবলৈ বিচাৰিছো। তেওঁলোকে কেতিয়াৰ পৰা পাহাৰীয়া জনজাতি হৈ গ'ল? সেই কথা তুলিৰাম ৰংহাঙে আমাক উত্তৰ দিব লাগিব। তেওঁলোকক যে ইলিগেল এপইণ্টমেণ্ট দি আছে, যে ST নামত যে তেওঁলোকে এপইণ্টমেণ্ট দিছে, আৰু আপোনালোকে ইয়াত মনত ৰাখিব দেই, আমি APHLC নিখেদে, আমি Sixth Schedule খেদিব আপোনালোকক, Sixth Schedule খেদিব, আমি নিখেদে। Sixth Schedule হ'ল এটা সংবিধান, যোন হওক সংবিধান মতে আপোনালোকক খেদিব, মোকো খেদিব, কিন্তু আমাৰ ইয়াত পাহাৰীয়া জনজাতি অঞ্চল হয়। ইয়াত কোনো, ইয়াত আপুনি ভাৰতীয় নাগৰিক হ'ব পাৰে, ইয়াত হ'ল এটা পাহাৰীয়া জনজাতি অঞ্চল, ইয়াত Sixth Schedule area হয়। আপোনালোকে ইয়াত মাটি কিনিব নোৱাৰে, আপোনালোকে ইয়াত কাউন্সিলত ভোট দিব নোৱাৰে। মই কোৱা কথা নহয়, সেই Sixth Schedule আমাক শিকাইছে, Sixth Schedule আমাক কৈছে। সেইকাৰণে মই কোৱা নাই, আজি কুৰসিং টিমুং কোৱা নাই, আজি J I Kathar ছাৰ কোৱা নাই, সেই Sixth Schedule কৈছে যে আপোনালোকে কাউন্সিলত ভোট দিব নোৱাৰে বোলে। মই কোৱা নাই এইটো। এইটো সংবিধানে কৈছে। কিন্তু আপুনিও সংবিধান যদি মানে, আপুনিও ইয়াৰ পৰা যাবলগীয়া হ'ব। কিন্তু আপুনি যদি সংবিধান মানে, আপুনি ইয়াৰ পৰা এৰিব লাগিব। যদি আপুনি সংবিধান বিৰোধী হয়, আপুনি এণ্টি ইণ্ডিয়া হ'ব তেতিয়া। আপুনি সংবিধান নামানা মানুহ হ'লে আপুনি এণ্টি ইণ্ডিয়া। যিমান ইয়াত নন ট্ৰাইবেল আছে, সেইবিলাক আপোনালোকে এতিয়াৰ পৰা মনত ৰাখক। আপুনিও ভাৰতীয় নাগৰিক, ময়ো ভাৰতীয় নাগৰিক, কিন্তু মই এজন পাহাৰীয়া জনজাতি, মই শ্বিডিউল ট্ৰাইবৰ মানুহ, ইয়াত ছিক্সথ শ্বিডিউল এৰিয়াৰ মানুহ। গতিকে আপোনালোকে হয়, কৈ থাকে কিছুমানে, "আমি ভাৰতীয় নাগৰিক" কৈ থাকে। হয়, মই ভাৰতীয় নাগৰিক, কিন্তু আপুনি এজন ইয়াত পাহাৰীয়া জনজাতি অঞ্চলৰ মানুহ নহয়। আমাক যে কাৰ্বি আংলং যিমান জনজাতি, পাহাৰীয়া জনজাতি, তেওঁলোকৰ আপোনাৰ লগত সমান হ'বৰ কাৰণে আমাক ছিক্সথ শ্বিডিউল দিয়া হৈছে। আপোনালোকৰ আছে, লণ্ডন আছে, ৱাশ্বিংটনত আছে, কাৰ্বিসকল ক'ত যাব? সেই মানুহখিনি, সেই জনজাতিসকলৰ সুৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে আমাক ছিক্সথ শ্বিডিউল দিয়া হৈছে। এইটো সংবিধানে আমাক দিয়া হৈছে, আমি কোৱা নাই, আমি কোৱা নাই আপোনালোকক খেদিম বুলি। কিন্তু সংবিধানে কৈছে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা, ইয়াত মাটি নিকিনিব দেই বুলি সংবিধানে আমাক আপোনালোকক কৈছে। সেইকাৰণে আপোনালোকে আজিৰ পৰা মনত ৰাখক, আমি কাৰ্বি আংলং মাটি কিনিব নালাগে, আমি কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলত ভোট দিব নালাগে বুলি আপোনালোকে সজাগতা কৰক। সেইটো সংবিধানে কৈছে আপোনালোকক, মই কোৱা নাই, J I Kathar ছাৰে কোৱা নাই।